nightmare. Okay. You know what, I bet you're recording. Happy birthday! Ele sai da chicken, mano. Eu sou chicken. Mãe, é para o chicken. Chicken, ele é essa? Não, não. Deixa, mano. What language is speaking of now? He's an awesome fan. It won't explode unless you take out that metal. Pachi milne pachi pachi. You want me to take it out? No, photo ma hera. You want me to take it out? Yeah.